Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta, Marcos da Cruz, halo enkontru ho Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia iha Parlamentu Nasionál, hodi diskute planu ba oin sei kria lei kona-ba adubu no pestisida. Ohin ami husi Ministériu Agrikultura mai hasoru malu ho Komisaun D, tanba iha fulan uluk Prezidente Komisaun D hakerek karta ba ami atu mai ko'alia kona-ba lejizlasaun ne'ebé ke ami bele aprezenta iha Parlamentu ba iha primeiru no segundu trimestre ninian. Ne'ebé ne'e mak ami mai. Ne'ebé ohin ami ko'alia, la'ós de'it ko'alia kona lejizlasaun ne'e, maibé mós ami ko'alia uitoan mós kona-ba rezultadu fiskalizasaun deputadu sira-nian iha kampu. Ne'e duni ami diskute buat sira-ne'e. Kona-ba lejizlasaun ka regulamentu ne'ebé ami Ministériu Agrikultura halo.